Pakai sagalo silang sapangka ateh karakok nan bajunjuang. Iyo. Silang sapangka niniak jo mamak, junjuangan sagalo urang sumando. Iyo. Nan tasabuik tu mah bako jo baki, walau baipa jo babisan tu baiak baandan basamandan. Iyo. Lembak nan daripado itu pun, nan taimbau tu mah korong jo kampuang, walau badusun banagari. Imam katik labai pagawai tu barang tuo banak mudo matah ka Pulau Mudo di ateh. Iyolah. Pendek kato pun, nan di ateh sasungkuik atok tu mah nan di bawah satanai lapiak langkok dek imbauan ambo nangko. Iyo. Baa nyo lai ambo kini ni mamah nan datang dari ilia. Kok bajalan lah balapeh payah, rokok sabatang nan lah anguih, paluah di dado nan lah tariang, kecek mangecek alah pulo. Iyo. Baa nyo lai ambo kini, ado pulo nan takana di ati, nan takilan di mato, nan dak mamukak tu mah rundiang ciek jo duo, ka manyabuik kato nan bana, ka manampuah jalan nan luruih. Iyo. Tapi sabalun etong ka disabuik, takalo rundiang ka dibaco, iyo lakuang dulu ka kami tinjau, umpamo kalam ka kami sigi. Iyo. Arati bana tantang itu. Alah ko cukuik saruan silang sapangka, atau ado juo nan ka kami nanti? Singgo tu lo pulang. Sampai, Juik. Alah. Jikok mandanga kato Juik tadi, iyolah kato nan sabananyo. Lah luruih jalan dek batampuah, lah pa kaji dek baulang sajak dulu sampai kini kan bitu, Juik. Yo. Baru po dek Juik. Hah? Nan datang. Nan datang dari mudiak, kok bajalan alah balapeh payah, rokok sabatang nan lah anguih, paluah di dado nan lah kariang, kecek mangecek alah pulo. Yo. Baru ponyo dek Juik, ado pulo nan takana di ati, nan takilan di mato. Yo. Andak bamukak rundiang ciek jo duo, ka manyabuik kato nan bana, ka manampuah jalan nan luruih. Yo. Tapi sabalun etong ka disabuik, sabalun rundiang ka dibaco, Yo. Lakuang bunyi ka batinjau, umpamo kalam ka basigi. Yo. Aratinyo bana tantang itu. Alah ko cukuik sagalo saruan silang sapangka, atau ado juo ka nanti? Kan baitu bunyi tadi. Yo. Banyak lai di ambo kini, kok teh bana di lahia, kato Juik di ambo yo bajawab capek tu mah. Rundiang mah pulang lakeh. Yo. Tapi dek karano talimbak ka nan banyak, yo matarik dulu kato jo mupakaik, nak maelo jo parundiangan, nak mancari bulek nan sagolek, pamapicak nan salayang. Manunggu Juik sakutiko, ka baa pulo bako tu ah. Apo pun? Apolah, Juik. Jikok mandanga kato si Pul tu, iyolah kato nan sabana. Iyo. Laluih jalan nan batampuah tu mah lah pa kaji dek baulang. Iyo. Sajak dulu sampai kini. Kan bitu jo Pul, yo? Iyolah. Baru po dek si Pul nan mamah. Ka batariak bunyi kato jo mupakaik. Ka baelo jo parundiangan. Nan dak mancari tu mah bunyi bulek nan sagolek. Iyo. Umpamo picak nan salayang. Iyo. Mah manunggu ambo sakutiko. Kan bitu bunyi tadi tu ah. Iyolah. Baa nyo lai ambo kini, Pul, jo nan lah juo basobok bakato urang. Iyo. Alah digarih tu mah makanan pahek. Alah dikasau lakek atuak. Tuah talenggok ka nan mulie, mujua batimpo ka nan elok. Sajak dulu sampai kini pun, ayo lamak kato dipayuan, rancak rundiang dibabaan. Kalau bitu payo babaan lah, manunggu ambo siko. Kalau bitu jo, ambo cubo payo babaan jo, yo. Salah, yo. Ah, Maen. Yo, ambo. Maen ambo imbau. Yo. Tapi sungguahpun Maen sorang nan ambo imbau, sipaik sagalo anak mudo badak, anak mudo matah nan duduak sapandian sapapakan sabalah ka lauik tu ah. Iyo. Kok bisiaklah samo kito dangan sorak kalampauan tempo di awa tadi ambo ka tarundiang dari Ajuik. Iyo. Alah bunyi parundiangannyo, kok ndak salah ambo mandanga nan tagisia tangiang-ngiang tantang rundiang taraju. Iyo. Sabalun etong ka disabuik, sabalun rundiang ka dibaco, lakuang bunyi ka batinjau, umpamo kalam ka basigi, aratinyo bana tantang itu. Alah ko cukuik sagalo saruan silang sapangka, atau ado juo ka nanti? Iyo. Baitu bunyi tadi. Bana. Banyak lai di ambo kini, sakadar kato baru nan manjawek, rundiang alun kumbalian, saraik mintak dinyo, dinyo lah mananti. Nan di ambo ko piyo ka Maen mah. Iyo. Suatu kato ka manjawek, kaduo rundiang mamulangan. Pulang dek Maen, pulang dek Maen samo dalam tu mah. Sampai nen. Pamualah, Maen. Kok mandanga kato nen, iyolah kato nan sabananyo, lah luruih jalan nan batampuah, kata ka gini ulang. Iyo. Dulu sampai kini ke, betul nen. Iyolah. Baru po di nen, nen ka datang undiang dari dunsanak kito nan datang. Iyo. Bana lah bawa undiang, kok ndak salah ambo mandanga, nan taisi atau ngiang tantang undiang taraju. Iyo. Takalo etong ka disabuik, sabalun undiang ka dibaco, lakuang bunyi ka batinjau, umpamo kalam ka basigi. Iyo. Arati bana tantang itu, lah ko cukuik saruan silang sapangka, atau ado juo nan ka nanti? Kan baitu bunyi tadi. Bana, Maen. Baru po di nen sakadar kato baru bajawek, undiang alun bakumbalian. Istirahat mintak bakainyo, dinyo lah mananti. Di nen iko bapayo di ambo. Banyak lai nan bakini, ateh bana lahia kato nen tantu iyo bajawek capek. Iyolah. Undiang bakumbalian lakeh. Tapi di ambo ado surang baduo. Iyo, ambo tariak dulu kato jo mupakaik, ambo elo jo parundiang. Nan mancari bulek nan sagolek, ambo picak nan salayang. Iyo. Janji bakana bakini nah. Sampai, Maen. Sakiro lah. Baru po di Maen ka batariak bunyi kato jo mupakaik, ka baelo jo parundiangan. Nak mancari bulek nan sagolek, ambo picak nan salayang. Istirahat mintak ka ambo, kan bitu nyo tadi. Bana. Banyak lai di ambo kini. Alah digarih tu mah makanan pahek, alah dikasau lakeknyo atok, tuah talenggok ka nan mulie, mujua batimpo ka nan elok. Iyo. Sajak dulu sampai kini, iyo lamak kato paiyo samani rundiang pabaan. Kalau bitu paiyo pabaan, Mak, mananti ambo siko. Kalau bitu ambo paiyo lah ni. Rancak paiyo lah. Ah. Saya lah. Sidi. Ah, CD. Sutan, Sutan. Sutan, Sutan. Ah, Sutan. Yo. Sutan nan maimbau. Tapi sungguahpun Sutan nan maimbau, sipek sagalo urang sumando kami, sarato ampek urang atau nak nan babako. Nan duduak sabandiang sajamah makan nan sabalah ka dayek lah. Yo. Banyak lai kini ko bisiak sabuah kadangan suak lah kalampauan. Tempo di awak tadi ambo ka datang undiang dari Sapangka. Iyo. Bana buah undiang ko nak salah ambo mandanga nan isi tangiang tantang undiang taraju. Nah, kalau etong ka disabuik sabalun undiang ka dibaco, lakuang bunyi ka batinjau, umpamo kalam ka basigi. Arti bana tantang itu, alah ka cukuik undang saruan silang sapangka atau ado iyo ka nanti. Kan baitu bunyi tadi. Iyo. Banyak lah namo kini, sakadar kato baru bajawek, undiang bakumbalian, serai mintak bakeh kunin, dek kunin lah mananti, dan ambo iko bapaiyo bakeh sidi. Eh, Sutan. Satu kato ka bajawek, kaduo undiang ka pulang, pulang undiang ko dek Sutan. Ba pulang dek urang sumando kami ko, nan kami samo dalam tadi tu dulu. Sampai jo. Sakiro lah. Kok mandanga kato jo tadi tu, iyolah kato nan sabananyo. Iyo. Lah luruih jalan batampuah, lah pagaji dibilang sajak dulu sampai kini, kan baitu jo nah jo. Iyo. Baapo dek jo, jo ka datang rundiang dari kunin. Iyo. Alah buah parundiangnyo, kok ndak salah ambo mandanga, nan taisi tangiang-ngiang tantang rundiang nan taraju. Iyo. Masalah etong ka disabuik, sabalun rundiang ka dibaco, lakuang bunyi ka ditinjau, umpamo kalam ka nyo sigi. Iyo. Arati iyo bana tantang itu, lah ko cukuik saruan silang sapangka, atau ado jo ka dinanti lai, kan baitu bunyi tadi. Bana. Baapo dek jo, sadang kato baru bajawek, rundiang lalu bapulang, istirahat bamintak bakeh nyo, dek nyo lah mananti. Iyo. Dek jo ko baiyo bakeh ambo. Iyo. Dak jo teh bana di lahia, kato jo tu dek ambo bacok capek ni tu mah. Rundiang datang bakumalan lekeh. Iyo. Tapi karano talembak kana banyak, ayo ambo tarik dulu kato jo pakai. Ambo elo juo jo parundiangan. Ndak mancari bulek nan salolek, ambo picak nan salayang. Janji bakanang ka diri, awak pulo dulu. Sampai, Sutan. Bamolah jo. Kok mandanga undiang Sutan nan ka tangah, iyo bana tu bak kato disabuik. Luruih jalan batampuah, lapa kaji dibulang, sajak dulu sampai kini, kan iyo baitu, Sutan, eh? Iyo. Barupo Sutan ka batariak kato jo bapakai, ka baelo jo parundiang. Arti bana tantang itu, nak mancari bulek sagolek, umpamo picak nan salayang. Janji bakanang bakeh ambo. Kan baitu nyo tadi. Iyo, bana. Banyak lah nan bakini lah juo sabab bakato urang, Sutan. Lah digarih tu mamakan paek, lai dikasau lakek atok. Tuah talenggok ka nan mulie, mujua batimpo ka nan elok. Iyo. Sajak dulu sampai kini, iyo lamak kato dipaiyoan, samani rundiang dipabaan. Kalau itu, Sutan, paiyo pabaan lah, mananti ambo. Itu ambo cubo pabaan aja. Ba lapangan. Baiyo lah. Baiyo mangganggu aja. Mangganggu aja, mangganggu malam aja. Isi pale lah. Lah balakang ni, buang. Yo. Yo, Mbah. Ini betul aja. Yo. Lah talalai kumbang di bungo, dek kari kulimah ilang, dek azan wakatu abih. Masih lah talalai isyarat datang ko kini ajo ambo tapai ka bawah pulo ajo kata. Sampai, Sutan. Bamolah. Barupo dek Sutan, lah talalai kumbang di bungo, dek kari kulimah ilang, dek sunaik pado tingga, dek azan wakatu abih. Masih gua talalai isyarat datang, baru kini ambo tapai. Kan baitu nyo tadi. Iyo. Tapi kok baso, Sutan, kok talalai, talalai bana lah tu. Malam baso duduak ambo sikolah dah. Sampai jo. Sakiro lah. Baapo dek jo kok talalai, alun talalai bana lai mah. Alun sampai duduak, baranjak duduak jo sinan tu lah. Kan baitu bunyi tadi. Bana. Banyak lai di ambo kini, lah ambo ampiang picak-picak, lah ambo giliang bulek-bulek. Lah dapek picak nan salayang pun bulek nan sagolek. Iyo. Malembak nan daripado itu, ka ilia sarampuah dayuang, ka mudiak santak galah. Tantak galah kain apa tapasak ikan kampangan. Ruponyo nak kama bantiang ka balega lah, ka ambo pulo mula rundiang ajo tu. Ka awak pulo dek jo tu. Sampai, Sutan. Bamolah jo. Barupo Sutan tadi mah lah baampiang picak-picak, lah bagiliang bulek-bulek. Lah dapek picak nan salayang umpamo bulek sagolek. Iyo. Lembak nan daripado itu. Ilia sarampuah dayuang, ka mudiak santak galah, tantak galah kain apa tapasak ikan kampangan. Ruponyo nak kama bantiang ka balega lah, Sutan lah mula rundiang. Apo tu tadi? Iyo. Banyak lai ambo kini nak cari-cari bana tantang babalik, umpamo cantiak nan baliku. Iyo tarabik dari katumbuah, taratak dari boneh. Baiak dalam lai basa, walau dipacak ujung hijau. Iyo. Nan di ambo, Tan, sumua tapek batarimo suko, nan basanang ati Sutan dah. Sampai jo. Sakiro lah. Baapo dek jo ndak bacari bana tanjuang nan babalik, umpamo cantiak nan baliku. Satarabik dari katumbuah, bia taratak dari boneh. Iyo. Biak di dalam muluik basah, walau di ateh puncak gunuang hijau. Rupo di ajo sabalah tapek batarimo suko, kan baitu nyo tadi. Bana. Banyak lai di ambo kini, didulang sadulang lai, pandulang ameh rang di bangko. Diulang sakali lai pulang kato nan macako. Iyo. Alah kato nan macako jo. Mas balai tuang ka disabuik, sabalun rundiang ka dibaco. Iyo. Lakuang bunyi ka nyo tinjau, pamakalam ka nyo sigi. Iyo. Arati bana tantang itu, lah kau cukuik saruan silang sapangka, atau ado juo ka dinanti lai. Kan baitu bunyi tadi. Iyo. Banyak lai di ambo kini, lah saciok nan bayam, lah saranciang nan babasi. Tajun ka aia lah samo lunak, tajun ka batu lah samo kareh. Iyo. Arati bana tantang itu, lah suko lo kami ateh namo urang sumando, Iyo. atau anak namo bako. Iyo. Untuak mamulaan rundiang tu. Mamulaan jo kami ka ajo. Mamulaan jo kami ka ajo, baa pulang ajo, nan kami lah samo dalam di parundiangan. Sampai, Sutan. Mamulaan jo. Kok mandanga kato Sutan, iyolah kato sabananyo, lalu hiran nan batampuah, apa ka jo pulang, sajak dulu sampai kini, ka iyo baitu, Sutan, eh? Iyo. Barupo Sutan mah lah saciok nan bayam, lah sarantiang nan babasi. Tajun ka aia lah samo lunak, tajun ka batu lah samo kareh. Arati bana tantang itu lah suko lo Sutan ateh namo urang sumando kami, sarato apak urang atau anak nan babako. Iyo. Untuak mamulaan rundiang tu baiban jo ka ambo. Kan baitu nyo tadi. Iyo. Ambo ka mamulaan rundiang ko ambo nyo, Sutan. Kapiciak nan musuah. Satia panjang manjalani, walau untuang manidai, angan-angan mambawa sansai, sansai mambawa badan ilang. Santiang nak sia ka mamilai, kurang nak sia ka manukuak, iko nan bana ko Sutan, kaba lah Sutan. Sampai jo. Sakiro lah. Baa pulo jo, cameh juo nan kanai, ramang juo nan ka jatuah. Santiang nak sia ka mamilai, kurang nak sia ka manukuak. Tananglah jo, tanang. Iyo. Tapi kok nyampang manggawak miko balam dia, sayuah nan laweh lah sayeh kanai gatiah. Lah baa jo lai pulang nan diang, bunyi tu, baa pulang lai jo nan kami lah samo dalam. Sampai, Nen. Kumaha jo? Kok mandanga kato kunin, Sutan. Kok mandanga kato Sutan, iyolah kato sabananyo. Sanang raso dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Raso tagak bapayuang awan, raso mandi di anak sungai. Iyo. Raso baranang di talago. Sabab kan baa di baitu, pihak di badan di Sutan. Iyolah juo sobok bakato urang. Budi tunjuak nan lah batanai, suko jo rilah rem tacucua. Rupo santiang ambo lai ka babalai, kok lamah lai ka batawa. Kalau baitu, Sutan, ambo cubo mamulaan rundiang tu lah. Rancak jo. Balapang itu, Sutan. Insyaallah. Nen. Yo. Kini baitu lah, Nen. Parik malintang tantang gaduah, sasimpang jalan ka Pukamba, ulah di ringkang mangaka jamua, singgo di patang bana, jambo indak takana. Nah, singgo lah talalai, sirak datang, baru kini ambo, unin ambo tapi, kaba lah. Sampai main. Sakiro lah. Baa rupo jo dek main, parik malintang tantang gaduah, sasimpang jalan ka Pukamba. Ulah rintang ka mah mangaka jamua, inggo di patang bana ndak takana. Iyo. Main inggo lah talalai, sirak datang, baru kini ambo main mantapei. Kan baitu nyo tadi. Iyo. Tapi ambo raso main kok talalai, talalai bana lai. Main kalau sak duduak ambo siko lah. Sampai, Nen. Pamualah main. Barupo dek Nen mah, kok talalai ambo lah talalai bana lai doh. Malam raso duduak Nen. Kan baitu nyo tadi. Iyolah. Banyak lah ambo kini, lah ambo ampiang picak-picak, lah ambo giliang bulek-bulek, lah dapek picak nan salayang, umpamo bulek nan sagolek. Iyo. Limbak nan daripado itu, lah ka ilia lah sangko dayuang, ka mudiak santak galah, santak galah ka napa tapasak ikan kapangan. Iyo. Rupo nak ka ma bantiang ka balega, lah ambo pulo mamulaan rundiang, kaba ko lah. Sampai main. Kiro lah. Baa rupo di main nan lah juo basobok bakato urang. Ka ilia sangko dayuang, ka mudiak santak galah, santak galah ka kayu napa, tapasak ikan kampangan. Ruponyo nak ka ma bantiang ka balega, lah main lo mamulaan rundiang ambo tu. Kan baitu nyo tadi. Iyo. Banyak lai di ambo kini, indak bacari bana tanjuang nan babalik, pamo cantia nan baliku. Asa tarabik lai ka tumbuah, bia talatak nan jo boneh. Baiak dalam lauik basa, walau di ateh puncak gunuang ijau. Nan di ambo main, cuma tapek tarimo suko. Alun sanang ti main itu ah. Sampai, Nen. Pamualah main. Barupo dek Nen mah, indak bacari bana tanjuang babalik, umpamo cantia nan baliku. Iyo. Talatak lai ka tumbuah, tarabik lai ka boneh. Iyo. Baiak dalam lauik basa, walau di puncak gunuang ijau. Iyo. Rupo dek Nen, sakato ka bajawek, rundiang ka bamulaan, cuma tapek batimo suko. Kan baitu nyo tadi. Bana main. Banyak lah di ambo kini, didulang sadulang lai, padulang ameh rang di bangko, diulang sakali lai, ka dapek kato nan bacako. Alah kato nan bacako, Nen. Tempo dek dunsanak kito nan datang, takalo etong ka disabuik, sabalun rundiang ka dibaco, lakuang bunyi ka batinjau, umpamo kalam ka basigi. Iyo. Arati bana tantang itu, Alah ko cukuik saruan silang sapangka, atau ado juo ka nanti. Kan batua nyo deh. Iyolah. Banyak nan bakini, kasitiok nan bayam, sanatiang nan babasi, tajun ka aia lah samo lunak, tajun ka batu lah samo kareh. Iyo. Arti bana tantang itu lah, syukurlah kami, ateh namo pemuda, sarato anak mudo matahari suka. Untuak mamulang parundiangan tu, mamulanyo kami ko nin, baa pulang nin beko nan kami samo dalam, sado itu dulu. Sampai main. Sakiro lah. Barupo dek main lah satiok nan bayam, sadantiang nan babasi. Tajun ka aia samo lunak, tajun ka batu samo kareh. Aratinyo bana tantang itu. Lah syukurlah sagalo anak mudo matah nan solah ka lauik tu, untuak mamulang rundiang tu, baibahan ka pakai badan diri ambo. Ambo ka mamulang rundiang ko, bamuah main. Tapi ciek nan marusuah, satiok panjang manjalani, walau untuang manyudahi. Angan-angan mambawo sansai, sansai mambawo dagang ilang. Sentiang nak sia ka milai, kurang sia ka bukuak. Iko lo mamandang main mah. Sampai nin. Kamolah main. Barupo dek kunin mah, cameh juo nan ka ingek, iyo, karamang juo nan ka jatuah. Sentiang bunyi nak sia ka milai, kurang dak sia ka bukuak. Kan batua nyo tadi. Iyolah. Tananglah nin tantang itu. Alah juo suruah bakato urang. Iyo. Kapeh-kapeh di ateh paga, nak ka bolo di kadiang ampek. Iyo. Sungguah pun lapeh nin dak bapadia, baipo-ipo buek mamikek. Iyo. Tapi nyo, kok nampak, kok nyampang marok balam dia, kapak nan laweh, rasaiah kanai akek. Pulang undiang tu, baa pulang nin beko dalam bos samo dalam tadi tu. Kalau gitu main, yo ambo cubo pulang undiang main ah. Lapangan. Ah, Joy. Yo. Ini betul lah, Joy. Yo. Alah talalai kumbang dek bungo, dek kari kulimah ilang, dek azan wakatu abih. Mah singgo lah talalai, saraik datang baru kini, ajuik ambo sampai. Ai, iko lo mamandang ka ajuik mah. Sampai pun. Pamualah, Joy. Barupo dek si Pul namo mah. Lah talalai rumah kumbang dek bungo. Iyo. Dek sunai kumbang dek bungo. Iyo. Dek kari kulimah ilang. Iyo. Dek azan wakatu abih. Iyolah. Mah singgo lah talalai, saraik datang. Mangko kini ambo si Pul tapek. Kan itu bunyi tadi tu ah. Bana, Joy. Tapi kok maraso pun, kok talalai. Anu talalai bana tu. Malu saluduak ambo sudah. Sampai, Joy. Alah. Barupo dek Joy, kok talalai bunyi tadi, alun talalai bana lai. Main golong saluduak Joy sinan dia. Kan itu bunyi tadi. Yo. Banyak lai di ambo kini. Lah ambo ampiang picak-picak, lah ambo giliang bulek-bulek. Lah dapek picak nan salayang, pamo bulek nan sagolek. Yolah. Lembak nan daripado itu, ka ilia sadangko dayuang, ka mudiak santak galah, santak galah ka kayu napa, tapasa ikan kampangan. Ruponyo nak kama bantiang ka lega lah, ka ambo lo mamulang rundiang Joy tu. Iko lo mamandang ka Joy mah. Pai pun. Pamualah, Joy. Barupo dek si Pul namo mah. Lah baampiang bunyi picak-picak. Lah bagiliang bulek-bulek. Iyo. Lah dapek picak nan salayang, umpamo bulek nan sagolek. Iyolah. Lembak nan daripado itu, kok ka ilia namo lah sarangkuah dayuang. Iyo. Ka mudiak santak galah. Santak galah ka napa? Tapasa ikan kampangan. Iyo. Rupo nak kama bantiang ka balega. Lah ka si Pul lo bamulang undiang nan ambo tu. Kan baitu bunyi tadi tu ah. Iyolah. Baa di ambo kini pun, indak bacari bana doh sanjuang nan babali. Umpamo cantia nan ka baliku. Iyo. Asa ka rabik di ka tumbuah, bia talatak di ka boneh. Baiak di dalam lauik basa, walau di ateh puncak gunuang ijau. Nan ambo pun, sumbarang tapek tarimo suko, lalu ka sanang si Pul tu lah. Sampai, Joy. Alah. Barupo dek Joy, indak bacari bana tanjuang nan babalik, umpamo cantia nan baliku. Asa tarabik lai ka tumbuah, bia talatak nan jo boneh. Baiak dalam lauik basa, walau di ateh puncak gunuang ijau. Ruponyo dek Joy sumbarang tapek tarimo suko. Kan baitu bunyi tadi. Yo. Banyak lai di ambo kini. Didulang sadulang lai, padulang ameh nan di bangko. Dulang sakali lai tu pulang kato nan macako. Yolah. Alah kato nan macako. Takalo ituang ka disabuik, sabalun rundiang ka dibaco. Lakuang bunyi ka batinjau, pamo kalam ka basegi. Yo. Aratinyo bana tantang itu. Lah ko cukuik saruan silang sapangka, atau ado juo ka nanti. Kan baitu bunyi tadi. Yo. Banyak lai di ambo kini. Lah di layangan pandang nan jauah, lah di tukian pandang nan ampia. Kok nan jauah lah kami layang surek, nan ampia lah kami turuik, nan dakek lah kami jalang. Yo. Banyak lai di ambo kini. Adih badalia pandang sakah, kato babinsa basantilan. Alah santilan kato, bak samisa kan panjang, Joy. Yo. Saikua kan panjang, sakaek kan panjang juo. Aratinyo bana tantang itu. Kok indak nak cukuik lah, umpamo cukuik. Tapi, kok nan ma nan tibo beko, samo kito nanti di parundiangan. Sasuai kito buliah batimba. Sado tu dulu, Joy. Sampai pun. Alah, Joy. Barupo dek si Pul namo mah. Lah balayang pandang nan jauah. Iyo. Lah batukian pandang nan ampia. Kok nan jauah namo lah balayang surek. Iyo. Nan ampia lah bajalang. Nan dakek lah baturuik. Iyo. Barupo dek si Pul. Adih badalia bana sakah. Kato babinsa basantilan. Iyo. Alah santilan kato. Bak samisa kan panjang bunyi tadi. Iyolah. Sikua kan panjang, sakarek kan panjang juo. Iyo. Arti bana tantang itu, kok ndak nak cukuik, lah pamo cukuik. Iyo. Tapi kok nan ma nan tibo beko, samo kito nanti jo parundiangan. Sasuai kito baliak batimbang. Kan baitu bunyi tadi tu, ah. Iyolah. Baa nyo lai ambo kini pun, dirulang sarulang lai, parulang ameh rang di bangko. Iyo. Diulang sakali lai, untuak paulang kato nan mak cako. Iyo. A kolah kato nan mak cako. Kok tantang lakuang namo nan batinjau. Iyo. Umpamo kalam nan ka basigi. Iyo. Kok ibaraik buntak ka lai kito agiah basuduik. Iyo. Kok ibaraik laweh lai kito agiah batapi. Iyo. Kalau baitu kito salin samantaro pulang. Insya Allah. Ah, pun.